الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد. Zindigi óilde ekkán emtahánor zaga. Allah Rabbul Alamine añáráre hár niyacot mazé muktalif emtahán ókkolot mubtala goré. E emtahán ókkolgín honó woktót mazé asan ó, fitin honó woktót mazé mockil ó. Abar honó honó woktót mazé añárár gumanoró baáre ó. Zettót mazé añára honó mockil ya mosibotót mazé fori, toi héttót mazé yián dilot aiyé dé ki buli hoilé, añárár zindigir tamam acá arzu ókkol hótom ói giyé goi. Kintu Allah Taalaye añáráre barbar yad gorái dedde ki buli hoilé, zindigir hár kodomot mazé tañír modot hásil goríbar mouka asé, zodi añára tañír uore furafuri tawakkul gorí. Zendilla niki tañí Kurane Pakot mazé formadde, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ar aññí tuáñráre hámaha emtahán goríyum kessú ekkán dhoradde búk loiyóre, ar mal, jan, gulagalar nuksani diyóre, ar one sobor goríya ókkolóre kúcóbori do. E ayator zoriya Allah Taalaye añáráre yad gorái dedde ki buli hoilé, añárár zindigit mazé ze honó mockil aibóu aiyók, iín óilde emtahánor hissá, ziínoré niki rod gorá noza. Hétolla buli zettót mazé musibot ókkol aiyé, toi héttót mazé añárár foóila ham óibou dé Allah Taalar uore yokin raká. Allah Taalar uore yokin, iman ar sobor, e tamam cis ókkole añáráre kamiyab ónot modot goré. E ayate korimat mazé Allah Rabbul Alamine ze emtahán ókkolgínor hotá zikir goijjé, híinot mazé ek lombor óilde dhor. Añárár zindigit mazé bout kisimor dhor ókkol aiyé, zendilla niki aramiyotor dhor, jan mal ar hefazotir dhor, aró héndilla samne ki óibou noóibou, iínoró muktalif perecani ókkol añárár mazé moujud táke. Lekin Allah Taalaye e tamam mockilat ókkolgínor zoriyayó bondar imanor emtahánoré goré. Dui lomboror mazé búk. Bas thaimot mazé añárár uore eén ekkán halot ai foóñse dé, ziyánot mazé niki mali tongi, monga ar kahássalir zoriya añára húrak ógaira hásil gorónot mazé mockilatot mazé fori zaigói. Búk óilde añárár zindigir ekkán mockil emtahán, ziyánor zoriya manúic ókkole nizor zindigir homti ar komzuriré mehésus goré. Lekin Allah Taalaye yíanor zoriyayó añáráre sóiyi rastar torof rahnumayi goré. Tin lomboror mazé jan mal ar gulagalar nuksani. Honó honó woktót mazéyó añárár jan mal ya asmani bolar zoriya gulagala ar kéti holar uoreyó nuksani ókkol ai táke. Endilla nuksani iíno ek kisimor Allah Taalar emtahánor bútottún. Boyan gorá giyé dé iín beggúlun óilde Allah Taalaye goré dé emtahánor hissá ókkol. Añára ze honó halotot mazé táki añárár uore e tamam mockilat ókkolgín aibóu. Kintu eén halotot mazé beggúnottún aró ahám hotá óilde, zeto dhoóñr mosibot aibóu aiyók goi, honó halotot mazé añára Allah Taalar uottún towakkuloré hárái nofélaiyum. Zodi añára Allah Taalar uore furafuri tawakkul gorí, tóile Allah Taalaye añáráre fottí ekkán mosibotottún uddár goríbou dé. Yían óilde añárár zindigir hákikot. Zettót mazé añára Allah Taalar uore borosa gorí, toi hétolla tañí añárálla bóli tamam mockil ar mosibotor baadeyó ekkán rastaré kúli de. Baadottún e tamam hálot ókkolgíne añárár zindigit mazé aró becá-becí kúci ar cánti aní de. Allah subhánahu wa taalaye di feçáiye de rosúl ókkolor zindigi añárálla bóli ófurani sobok. Tará Allah taalar uore kamel borosa rakí zeéngorí hálotor mukabela goijjé, iín óilde añárálla bóli ekkán mesal. Mesalor tor uore zettót mazé Hozorot Musa aláihissalatu wassalam tañr koumoré loiyóre doriyar hañsat mazé foóñiccíl goi, ar Feraunor lockor ó fisóttun aiyér. Toi héttot mazé tañr koum ókkole hoódde, añára dóra fori giyí goi, ar añára hótom ói giyí goi. Hétukkúnot mazé Hozorot Musa aláihissalatu wassalame boro bahádurir sáñte hoilóde, كلا إن معي ربي سيهدين. Hargís noó, becók Allah Taala añár sáñte asé. Aran goríb híbaye añáre rasta daháibou. E wakiya gánottún sóbok hásol gorón saáde ki buli hoilé, añárar musibot zettór dhoóñr óibou goi toóu, añára zodi Allah Taalar uore furafuri bórusa gorí, tóile Allah Taalaye añáráre modot goríbou dé, zendilla niki tañí rosúl ókkolóre modot goijjé. Baiththá hotá, zindigi óilde ekkán emtahánor moidan, ziyánot mazé niki Allah Taalaye añáráre muktalif emtahán ókkolót mubtala goré. Zendilla niki honó woktót mazé dhor, honó woktót mazé búk, ar honó honó woktót mazé jan malor nuksani. Añára zodi Allah Taalar uore yokin rakí ar tañír hañsóttun modot tolob gorí, tóile híbaye añárar imanor emtahánot mazé añáráre modot goríbou dé. Zendilla niki tañí Kurane Pakot mazé aró ercád formaiyé dé, فإن مع العسر يسرا, yokinan hár muckilor baade asani moujud asé. Allah tabarak wa taalaye añára beggúnore musibot ar perecanir hálotot mazé sobor ar tañír uore iman adde tawakkul rakí zindigir hár ekkán mosolaré hól goríyoré duniyattún zai faribólla toufik douk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.